Kaj, mrzla? Malo, ni hudega. Res? Ni hudega, ne. No. Čakaj, zdaj gre taki, te imam vrelec. Vrelec? Si ga greš drkat, a? Neč. Vrelec? Evo, Brankić je na zaslonu. Zdaj bo Ivanček skoči notri. Pričakujte bum. Zakaj klora je toliko? Ja, mu ne smeš povedati na glas. Zdaj se čujem. Zatopi, okej. Izkopi kameru, da je tako, ali da je šamp snep. Domov dele. Gremo ne? Kujo. A, bilo dobro plavo. A? Gremo dobro plavo.